Ҫӗнӗ пуҫлӑхпа ҫӗнӗ тӗллевсем Чӑваш наци библиотекинче республикӑри профессионал писательсен союзӗн пӗтӗмлетӳпе суйлав пухӑвӗ иртрӗ. Ӑна ҫыравҫӑсем виҫӗ ҫулта пӗрре йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре калем ӑстисен виҫӗ пӗрлешӗвӗ. Хальхинче ларӑва Хветӗр Агивер ертсе пыракан союзра тӑракансем те пӗрлешес тӗллевпе килнӗ. Тӗплӗнрех Алиса Александрова каласа кӑтартать. Съезда иртнӗ виҫӗ ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ҫыравҫӑсене пӗр минут шӑп тӑрса асӑннинчен пуҫларӗҫ. Профессионал писательсен пӗрлешӗвӗнче паян 95 сӑмах ӑсти. Вӗсенчен 48-шӗ ҫак пӗлтерӗшлӗ пухӑва килме май тупнӑ. Виҫӗ ҫулта литература ӗҫӗнче мӗнле улшӑнусем, ҫитӗнӳсем пулни пирки Союз ертӳҫи Геннадий Максимов пӗтӗмлетрӗ. Шел те, кашни чӑваш хӑй патша пулса пурӑнни, писательсем темиҫе ушкӑна пайланни никама та мар, хамӑра хура хучӗ. Ҫыравҫӑсен сумне-чапне антарса лартрӗ. Республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев та унӑн сӑмахне ҫирӗплетсе виҫӗ пӗрлӗхӗн пӗр чӑмӑра чӑмӑртанмаллах терӗ. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра писательсене май пур таран ҫӑмӑллӑх кӳнине каларӗ. Вӑл шутра ытти регионсене тухса ҫӳреме те. Ҫапла ҫыравҫӑсем Тутар, Пушкӑрт республикисене, Пенза, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсене, Питӗр хулине ҫитнӗ. Виҫӗ союз пӗрлешсен татах та нумайрах ӗҫ тума пулӗ, терӗ Константин Яковлев. Вӑй-хӑват ҫитнӗ таран ӗҫленӗ. Ҫитменлӗхсем те пулнӑ тесе калас килет. Пурне те ҫитерес хӑш чуне шухӑш пулсан та ӑна хӑш чуне ҫитерейместпӗр. Ун пекки те пулнӑ. Ыйтусем лартнисем пулнӑ сирӗн енчен. Пӗлтӗр те тӗл пулӑра астӑватӑр эсӗр ӑна. Писательсемпе калаҫусем пулнӑччӗ унта. Журналсем пирки астӑватӑр та. Вот. Ун чунех те эпӗ хам шухӑшсене каланӑ. Палӑртнӑ мӗнле пуласлӑхсем пуррине. Творчество секцийӗсене пӑртак чӗртсе ямалла тӗрлӗ жанрпа. Пӗр-пӗрне вулани тепӗр чухне ҫав разделсем ирттермелле пирӗн. Вот кӗнекесене хӑтлани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Писательсен пухӑнса пӗр-пӗрин шухӑшне пӗлтермелле пӗрне-пӗрин, хак памалла. Союза ҫитес виҫӗ ҫул кам ертсе пырассине татса пама ҫӑмӑл пулмарӗ. Пуҫтарӑннисем тӑватӑ кандидата сӗнчӗҫ. Марина Карягинӑпа Лидия Филиппова ҫыравҫӑсене тата Василий Пушкинпа Юрий Артемьев литература критикӗсене. Марина Карягинӑпа Юрий Артемьев ку сӗнӗве хирӗҫлерӗҫ. Вӑрттӑн сасӑлава хутшӑннӑ икӗ кандидатран Тӑван Атӑл журнал редакторӗ Лидия Филиппова ытларах сасӑ пуҫтарса Союзӑн ҫӗнӗ ертӳҫи пулса тӑчӗ. Хветӗр Агивер ертсе пыракан Хурӑнташ пӗрлӗх профессионал писательсен ушкӑнне кӗрес кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Ҫапла вара республикӑра малашне ҫыравҫӑсен икӗ пӗрлӗхӗ пулӗ. Тӗп союз Юхма Мишши ертсе пыраканни те пӗрлешессе шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.